Maitei Yumnak Sagai Chingi Horapam Nanga Suba Tangkap Amuk Kangmin Narasimaya Ahan Bamakada Maitei Yekja Mayam Kwai Namaku Aina Aigi YouTube channel Asida Mayapo Taram Nokjari Kangleja Mayamna Aigi YouTube channel Asibu like, share, amasung subscribe to Biduna Aibu Tauna Happy Bagi Damak Mayambu Aina Hanna Tagace Ngasi Mayam Kwai Punamaki Mapamda Maitai Koigi Yumnak Sagay Horapam Amasung Yumnak Sagay Kayagi Minglel Mintol Sin Kari Karamna Horak Kivano Kari Karamna Minglel Minton Kivano Horapam na Karino Aiba Kayado Nasigi Aigi video blog Asida Mayam Kangminas Aina Yamna Kangi Haibagi Wapam di Nachade Aigi Pandamudi Aina Aigi Ozaguru Singdagi Amjarapa Kanjarapa Kayabu Kangleja Singi Kara Kaditang Oirabatu Mating Oiba Yagadra Kanduna Mayam ni Wapamda Tamjabe Aina Tamjaba Wahi Wata Kaya Sida Soy Kiva, Lan Kiva, Hairo Dava, Aido Kiva, Aiga Dabana, Ayo Dabana Chingva, Wahi Karal Chat Kiva, Kaya Yawavasu, Mayamna Maitei Macha Yekcha Amani Kalaga Akiyu Aina Hanna Kurumjari Maitei Yumnak Sagayi Mingtol Amuk Hamina Rasi Why Haibadi Wana Hoba Yumnak Sagai Kamluk Singi Maranda Mukhaminaras Why Kom Yumnaki Ningtona Why Kom Nay Haibagi Why Kom Yumnak Kau Kibadi Warepam Yumnaki Wa Latle Haibadagi Amasuk Wa Lepa Hai Haibagi Warepam Yumnak Aina Kau Kibadi Wairakpam Yumnaki Yum Kupnaba I Pan Babu Wai Pana Lai Haibagi Wairakpam Yumnak Kau Kibadi Wairom Yumnaki Mapu Wairom Bagi Maming Lauduna Wairom Yumnak Kau Kibadi Wangkai Mayum Yumnaki Mungyam Bana Maton Chinga Yang Babu Magi Yumnaki Awang Bada Kaiba Oyu Haibadagi Wangkai Mayu Kau Kibari Wangkai Pamdongbam Yumnaki Awang Maikai Dagi Pam Chawa Pai Haibagi Wangkai Pamdongbam Yumnak Aina Kau Kibari Wangkai Pamlambam Yumnaki Wangkai Pamlambagi Maming Lauduna Wangkai Pamlambam Yumnak Aina Kau Kibadi Wangkai Rakpam Yumnaki Mapuna Wangkai Rakpa Oi Haibagi Wangkai Rakpam Yumnak Aina Kau Kibadi Wangkai Bam Yumnaki Awang Kaina Tai Haibagi Wangkai Bam Yumnak Aina Kau Kibadi Waheng Bam Yumnaki Wangang Ba Hentoi Haibagi Waheng Bam Yumnak Aina Kau Kibani Wakon Tem Yumnaki Kok Haibadi Topu Sijina Ba Hai Haibagi Wakon Tem Yumnak Aina Kau Kibani Wakon Tem Yumnaki Asi Babu Mangda Tamlubagi Wakongi Haibagi Wakon Tem Yumnak Aina Kau Kibani Wang Lepam Yumnaki Wang Len Pungbu Yaire Haibagi Wang Lepam Yumnak Aina Kau Kibani Waelbam Waelambam Yumnaki Kana Kaina Bada Wayen Bagi Labi Putopa Hai Haibagi Waelambam Yumnak Aina Kau Kibani Wakom Yumnaki Wang Kamda Haibadi Pukam Daca Kaptuna Jai Haibagi Wakom Yumnak Aina Kau Kibani
wangkem yimnaki awang khaina tai haibagi wangkem yimna khaina kaukiben wangkem yimnaki mapu wangkem gi maming lauduna wangkem yimna khaina kaukibani wangnembam yimnaki awangi anemba mapamda lamda tai haibagi wangnembam yimna kaukibani wakambam yimnati wangang bahai singi haibagi wakambam yimnati aina kaukibani wakalpam yimnati wangang bada haina kanna ngangi haibagi wakalpam yimnati aina kaukibani warembam yimnati walatle ayepa wa haiba haibagi warembam yimnati aina kaukibani warepam yimnati wa arepa haiba haibagi warepam yimnati aina kaukibani wangpijam yimnati yamna awang bathaka pija pitak I haibagi wangpijam yimnati aina kaukibani wangkoncam yimnati ningthogi wangkon sang manaka poi haibagi wangkoncam yimnati aina kaukibani wangkon sangbam yimnati ningthogi cabok sangbu sangi haibagi wangkon sangbam yimnak kaukibani wangkoibam yimnati ningki nungaina cayok naukoli haibagi wangkoibam yimnak aina kaukibani wairokbam yimnati ningthogi waibu loksin halle haibagi wairokpam yimnak aina kaukibani wailotpam yimnaki nigi mapot wairaga lotle haibagi wailotpam yimnak aina kaukibani wangkai laurungbam yimnaki mapu wangkaina laurungbapam pai haibagi wangkai laurungbam yimnak aina kaukibani wael lambam wangle lambam yimnati wanglen pungbu yaiba haibagi wangle lambam yimnak aina kaukibani wael bam yimnati wael tauba haibagi wael bam yimnak aina kaukibani wanggom yimna amasung wanggam haibna chokhamna ba yimnati wangkam haibadi pokamda hatuna chak chai haibagi wango amasung wanggam yimnak aina kaukibani wangbijam amasung wangbajam haibna chokhamna ba yimnati wangi chawi haibagi wangbijam amasung wangbajam yimnak aina kaukibani wangkha rakpam yimnati wangkai rakpagi pu amabuni haibagi wangkha rakpam yimnak aina kaukibani waheibam yimnati wa haiba haibagi waheibam yimnak aina kaukibani waibam amasung wainabam haibna chokhamna ba yimnati pot wainaba mafamgi mini haibagi waibam amasung wainabam yimnak aina kaukibani yang haibadi ya nahaba yimnak sagai kablok singi maramda mukhaminarasi yoirel bam yimnati yoirel sanda kai haibagi yoirel bam yimnak aina kaukibani yang bam yimnati ningthogi yangau leibu yengduna sai haibagi yang bam yimnak aina kaukibani yangam bam yimnati yamna kalle mi busuk ngamme haibagi yangam bam yimnak aina kaukibani yangau bam yimnati yangau leibu sabagi sinsui haibagi yangau bam yimnak kaukibani yaikul lakbam yimnati mapu aduna yaikul lakba oi haibagi yaikul lakbam yimnak aina kaukibani yang kampam yimnati ningthauna siraga yangbu kamme
haibagi yang kampam yumna khaina kaukibani yang ngambam yumnati yamna kalli mibu ngammi haibagi yang ngambam yumna khaina kaukibani yang kokpam yumnati ningthogi yang kok sai haibagi yang kokpam yumna khaina kaukibani yang yaibam yumnati ningthogi lay yaiduna yang na sai haibagi yang yaibam yumna khaina kaukibani yurenjam yumnati mapu yuren bagi ming lauduna yurenjam yumna khaina kaukibani yurenbam amasung yurenbam haibna su khangnaba yumnati mapu yuren bagi maming lauduna yurenbam amasung yurenbam haiduna kaukiba yumnati yambem yumnati mina tawba kumnamak yamna pele haibagi yambem yumna aina kaukibani yang laibam yumnati yang lai urina semba yugu lole haibagi yang laibam yumna aina kaukibani yai chingbam yumnati ningthogi yaibu kinle haibagi yai chingbam yumna khaina kaukibani yai chibam yumnati ningthogi amot akai chengbagi thau tawi haibagi yai chibam yumna khaina kaukibani yai khom hi yai khomjin ki haibadagi yai khom yumna khaina kaukibani yangoijam yumnati ningthogi mayumda yangoiduna lay haibagi yangoijam yumna khaina kaukibani yangau yaibam yumnati ningthogi yangau lay yaiduna sai haibagi yangau yaibam yumna khaina kaukibani yanglem yumnati masa tayange lemle haibagi yanglem yumna khaina kaukibani yangnu yaibam yumnati ningthogi yangnu lay yaiduna sai haibagi yangnu yaibam yumna khaina kaukibani yangoibam yumnati yangoiduna layba mafamni haibagi yangoibam yumna khaina kaukibani yenkhom amasung yenkhom haibnasu khangnaba yumnati mangang salaidagi sagai ahanba yeli haibagi yenkhom amasung yenkhom haiduna kaukiba yumnati yenkokpam yumnati ningthogi yelhin thadokpada ana lai koi haibagi yenkokpam yumna khaina kaukibani yenkokpam khangjarakpam yumnati mapu khangjarakpagi ana lai koi haibagi yenkokpam khangjarakpam yumna khaina kaukibani yenchenbam yumnati yenbu seli haibagi yenchenbam yumna khaina kaukibani yendrembam yumnati mapu yendrembagi maming lauduna yendrembam yumna khaina kaukibani yelangbam yumnati yenchang hei yelangi haibagi yelangbam yumna khaina kaukibani yenthapam yumnati yengi thadok losinbagi sintawi haiduna yenthapam yumna khaina kaukibani yelwam yumnati mapu yelwagi maming lauduna yelwam yumna khaina kaukibani yentakpam yumnati mahi manai yelbu leifam kae haibagi yentakpam yumna khaina kaukibani yelam yumnati ningthogi ibu lami haibagi yelam yumna khaina kaukibani yumnati ningthogi chaigoi nungda yumnai haibagi yumna khaina kaukibani yumnam soren sangam yumnati mapu yumna bana
soren sangbamda leikibadagi yumnam soren sangbam yumna kaukibani yumlembam yumnati yum ama lemna sai amasung nithaugi nuyom thi sai haibagi yumlembam yumna haina kaukibani yumkham yumnati yumkham laibu ladi haibagi yumkham yumna haina kaukibani yumnam konsam yumnati mapu yumna bana konlit sui haibadagi yumnam konsam yumna haina kaukibani yumbudum yumnati yum kuppa hayye haibagi yumbudum yumna haina kaukibani yum kumbam yumnati yum kuppagi thau tawi haibagi yum kumbam yumna haina kaukibani yupanbam yumnati ipan thaba thau tauba hai haibagi yupanbam yumna haina kaukibani yum khaibam yumnati yum khaidokle haibagi yum khaibam yumna haina kaukibani yukadum yumnati wanglei yuda kaduna tumni haibagi yukadum yumna haina kaukibani amuk khaminarasi ok haibagi hana hauba yumna sagai khingi kanguki matangda hodam yumnati mapu koti kagi maming lauduna hodam yumna haina kaukibani hodam ngatham yumnati mapu aduna ningthaugi chananaba nga thamni haibagi hodam ngatham yumna haina kaukibani honglem sumbam yumnati ahong achau lale haibagi honglem sumbam yumna haina kaukibani hoaibam yumnati mapu hoaibagi maming lauduna hoaibam yumna haina kaukibani hirom yumnati higi maron mari khangi haibagi hirom yumna haina kaukibani hijam yumnati hi saba chanba hai haibagi hijam yumna haina kaukibani hitam yumnati ningthaugi hi yai panai haibagi hitam yumna haina kaukibani hidam yumnati hi yai bu thiduna thammi panai haibagi hidam yumna haina kaukibani hitam yumnati hi tongba tamme haibagi hitam yumna haina kaukibani hikhambam yumnati hibu sangsaduna khamduna thammi haibagi hikhambam yumna haina kaukibani hinau sabam yumnati mapu aduna ningthaugi hinau sai haibagi hinau sabam yumna haina kaukibani haudaijam yumnati loibi hauga loinai tinai haibagi haudaijam yumna haina kaukibani haukaijam yumnati haugi kai haibagi kot khongda tai haibagi haukaijam yumna haina kaukibani haukhom amasung haukhom haiduna khangnaba yumnati chingdagi hau nai khomduna purai haibagi haukhom amasung haukhom yumna haina kaukibani hakwan them yumnati mapu hakwan thabagi maming lauduna hakwan them yumna haina kaukibani hanjabam yumnati mapu adu ningthaugi hanjaba oi haibagi hanjabam yumna haina kaukibani hawaibam yumnati hawai yamna thai chaba pami haibagi hawaibam yumna haina kaukibani haubam yumnati haukha lokha dagi lai hau macha pami haibagi haubam yumna haina kaukibani haubijam yumnati hauda pirui haiduna haubijam yumna haina kaukibani haurungbam yumnati haurungbagi lai latni haibagi haurungbam yumna haina kaukibani
Haurong Yimnaki Haurong Lai Latle Haibagi Haurong Yimnak Haina Kaukibani Haibam Yimnaki Mapu Haibagi Maming Lauduna Haibam Yimnak Haina Kaukibani Haurokam Amasung Haurokam Haibnasu Kangnaba Yimnaki Mapu Kontau Bagi Yimnaku Haurokam Amasung Haurokam Yimnak Haina Kawe Haibam Yimnaki Nausum Naiduna Naukeme Haibagi Haibam Yimnak Haina Kaukibani Haikam Yimnaki Nina Wa Haina Babu Kame Haibagi Haikam Yimnak Haina Kaukibani Haing Tem Yimnaki Haing Hat Navahidak Thaduna Thame Haibagi Haing Tem Yimnak Haina Kaukibani Haitam Yimnaki Arapada Tadoe Haibagi Haitam Yimnak Haina Kaukibani Haubajam Yimnaki Hauba Panay Haibagi Haubajam Yimnak Haina Kaukibani Hauoibam Yimnaki Hau Oi Lai Oi Male Haiduna Amasung Haugi Lambu Oi Haibagi Hauoibam Yimnak Haiduna Kaukibani Hemnam Yimnaki Masak Matau Hele Haibagi Hemnam Yimnak Haina Kaukibani Hentakpam Yimnaki Ningtaugi Hentak Sui Amasung Hentak Chaba Pami Haibagi Hentakpam Yimnak Haina Kaukibani Hentakpam Yenchembam Yimnaki Mapu Hentakpana Yenchembamda Laye Haibagi Hentakpam Yenchembam Yimnak Haina Kaukibani Hengakpam Yimnaki Ningtau Mangda He Tongbabu Ngai Haiduna Hengakpam Yimnak Haina Kaukibani Hemoibam Yimnaki Mapu Hemoibagi Maming Lauduna Hemoibam Yimnak Haina Kaukibani Herom Yimnaki Masadu Heno Nanawi Haibagi Herom Yimnak Haina Kaukibani Huirem Yimnaki Masagi Hui Adu Taude Lemna Laitoi Haibagi Huirem Yimnak Haina Kaukibani Huidrom Yimnaki Tomba Huidrom Bagi Maming Lauduna Huidrom Yimnak Haina Kaukibani Huirongbam Yimnaki Mapudu Huigi Matakta Long na Hiple Haibagi Huirongbam Yimnak Haina Kaukibani Huyam Yimnaki Masagi Hui Yam na Loye Haibagi Huyam Yimnak Haina Kaukibani Haisnam Yimnaki Mapu Adu Ningtaugi Haila Oi Haibagi Mapu Adu Hai Singi Haibagi Haisnam Yimnak Haina Kaukibani Hairang Kokcham Yimnaki Hairang Kong Pami Haibagi Amasung Hairang Kong Habagi Maming Lauduna Hairang Kokcham Yimnak Haina Kaukibani Hairong Laisangbam Yimnaki Ningtaugi Hairong Laiwu Sangi Haibagi Hairong Laisangbam Yimnak Haina Kaukibani Haikrujam Yimnaki Haidu Kubi Yenbi Haibagi Haikrujam Yimnak Haina Kaukibani Hairom Yimnaki Haisingi Haibadagi Hairom Yimnak Haina Kaukibani Haibam Yimnaki Hai Yamna Pami Haibagi Haibam Yimnak Haina Kaukibani Haibam Konlik Haibagi Taui Haibagi Haibam Yimnak Haina Kaukibani Hairang Kongjam Yimnaki Hairang Kong Pami Haibagi Hairang Kongjam Yimnak Haina Kaukibani Haibi Thabam Laifamda Haibi Pambi Thai Haibagi Haibi Thabam Yimnak Haina Kaukibani
Haitam Yumnaki Ningtogi Damak Haitami Haibagi Haitam Yumnak Haina Kaukibani Haikam Yumnaki Ningtogi Hai Hegliba Singbu Kami Haibagi Haikam Yumnak Haina Kaukibani Haikam Yumnaki Yanba Kakpa Hai Haibagi Haikam Yumnak Haina Kaukibani Haiwam Yumnaki Haiba Chatpa Hai Haibagi Haiwam Yumnak Haina Kaukibani Hanglem Yumnaki Hanchangba Noitoi Haibagi Hanglem Yumnak Haina Kaukibani Hanglem Chakpa Tabam Yumnaki Mapu Hanglem na Chakpada Tai Haibagi Hanglem Chakpa Tabam Yumnak Haina Kaukibani Asigumba Kangbada Yamna Kanaraba Atai Su Mayam Ama Lairi Ataidi Aigi Matangi Video Blog Asida Amuk Makata na Mayam Kaminarasi Hayum Si Dabamapu Hung Kuru Si